Sveikas, es külās, oli kuri aihna naine koosama päristütre ja võõrastütrega. Päristütar tarmastas, aga võõrastütar ei armastanud silma noorkaski. Oli pajadasti jaanari kuu ja inimesed olid kodus ja kütsid ahjusid. Ära mu jalus kogu aeg koperda, pane aiga ahju alla puid juurde. Jah, emaki kohe panen. Mine õige vetse ja toosel tumelillis õen homme sünnipäev. Jaanvari koos lumelilli, kas sa päriselt mõtled seda või? Kui sa ka otsa saad, ei hakka siin keegi taga nutma. Sä? Siin on sulle korv. Õues läks aina pimedamaks ja külmas kange tüdruk istus korvalt maha, aga järsku koolistas osinat. Lähemale jõudes nägi ta lõike ümber istumas inimesi. Kes sa niisugune oled ja mis sul siit vaja on? Lumelilli. Jaanuari kuus lumelilli. Mis sa veel välja ei mõtle? Võrnasema saatis mu siia. Aga mis kisutu, kui lumelilli ei leia? Jään metsamärtsi kuud ootama. Eli Jaanuari, palun loovata mulle tunniks jääks oma koht. Mina ehk loovataks, aga märtsi saadun enne veebruari. Ehk mina ehk loovutaksin. Mina ei hakka vastu vaidlema. Olgu. Ojakene vahuta, päike vala valgust, sipelgad nüüd rahuta, tehke töö kalgust, koopasuuse särevil, karu ilma uurin, aprapeöö lumeli, läbi mulla puurin. Mis ootab? Hakka juba korjama.
lapsed on? Siin. Tüdrukuke jutustab, mis temaga tee peal juhtus. Kas nad sulle muud ei annudki? Ega me muud ei küsinudki. Oled sina alles loi, mis loi. Kui mina oleksin seal olnud, oleksin ma küsinud pähkleid, õunu, pirne, maasikaid. Ossa on tark tütreke, mine sina lagendikule. Oleksin praegu kodus soojas voodis lamanud ja söönud jäätist. Tüdrukuke näeb mõne hetke pärast leke ümber istumas 12 kuud. Aha, seal nad ongi. Kes sa nii suunad, mis sul siit vaja on? Kingitusi. Ma tahan õunu, ma tahan pirne, ma tahan pirne, ma tahan maasikaid. Stop! Suvi, tule enne kevadet. Ja kevadine talve. Vaata, kui tige teine. Ega ma sinu juurde ei tule. Mul on suve kuusid vaja. Et sotsi siis suve talvel. Võõrasema ootab oma tütad koju, aga ta ei tule ega tule, siis lõpuks läheb ise metsa ja läheb otsima teda. Ja nüüd elab vaeslaps õnnelikult elu lõpuni ja ta maja ees on siukene aed, mida pole keegi kunagi näinud.
Finally! Kõikeles kolima teid siin ju kohtan taas, juttud on rääkida, univea nüüd ootama, kõik.